بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne nou sapit تحريم النظر إلى المرأة الأجنبية. Alor, hadith 1629, dernie hadith dan nou sapit. وعن أبي سعيد رضي الله عنه, raporte par Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri رضي الله عنه. Li raporte, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ki Rasulullah صلى الله عليه وسلم finn dir, لا ينظر الرجل إلى عورة الرجل ولا المرأة إلى عورة المرأة. Enn misie, fode pa li get awra de enn lot misie, e enn madam, fode pa li get awra de enn lot madam. Alor, nou trouve ki li haram pou get awra enn dimoun. Savedir, misie pa gagn drwa get awra misie, madam pa gagn drwa get awra madam. Alor, si misie pa gagn drwa get pou misie, imazine, li haram osi pou ki misie get pou madam. Okontrer, li pli grav. Parski latirans ant de sex opoze, li sipoze la, li pa sipoze la ant bann dimoun di mem sex. Malerezman, azordi, nou pe trouv, anfet, li pa koumans azordi, depi ase boukou letan ena li, lomosexualite, depi lepok de Sayyidina Lut, alayhi salam. Me azordi, li pe vinn preske enn institision, li pe vinn enn zafer ki tro komin, alor li pe vinn tro normal. Okontrer, ena plas kot si enn dimoun li pa dakor avek lomosexualite, alor li kapav gagn problem. Donk, nou pou trouve kouma nou din, li finn vinn derasinn lemal depi so baz. Awra, ki vedir, nou trouve enn misie pa gagn drwa get awra enn misie, enn madam pa gagn drwa get awra enn madam. Awra, ki vedir? Ain, waw, ra avek ta marbuta. An ourdou, nou dir madam awrat. Alor, li sorti dan sa mo la mem. Awra. Awra, se enn kiksoz ki bizin kasiet. Se seki nou apel parti prive. Kan nou pou get li zeneralman, awra, se tou bann kiksoz ki sipoze kouver avek linz lor lekor enn dimoun. Alor, awra la, ki ete sa, li pou depann dan sirkonstans. Li pou depann kot sa dimoun la ete e kisannla ki pe get li. Nou pran li zeneralman an piblik. Donk, enn misie, so awra, se depi so nonbri ziska so zenou. Sa se so awra. Donk, li bizin res kouver toultan. Pou enn madam, se so lekor antie, exsepte so lipie, so lame avek so figir, so vizaz. Mo pe dir kote Hanafi, ena sertin bann lezot imam, par exanp Imam Ahmad, mazhab Hanbali, li pou dir kouver lipie, kouver lame osi. Trouve ena madam, zot met legan, zot met soset, e kouver figir osi. Dan mazhab Hanafi, ena diverzans lor figir, me zeneralman, li koumsa ki kan pena fitna, savedir pena posibilite fitna, ok, me selman kan ena posibilite fitna, figir la osi, li sipoze kouver. Sa se bann diferan lopinion ki ena. Zeneralman, donk, madam la, so lekor, li kouver antie, exsepte so lame, so lipie avek so vizaz, selon sertin lopinion. Asterla, nou met li dan lakaz. Kan misie la, li divan bann lezot misie, ouswa bann manm so lakaz, bann dimoun pou lekel li mahram, par exanp. So tifi, sipa so mama. Alor la osi, so awra, se ant so nonbri avek so zenou. Donk, dan lakaz, misie la pa sipoze met enn sort kot so lazam deor. Mem devan so bann pros, sa osi sipoze kouver. Mo pe fer exsepsion, sa li souzantandi ki ena exsepsion ant misie ek madam la, hein, sa se enn lot zafer la. Mo pe koz ant bann lezot dimoun. Par kont, pou madam la dan lakaz, kan ena zis bann mahram la, lerla, sa awra la, li vinn enn tigit mwins, li vinn bien mwins. Alor, biensir, ant nonbri avek zenou la, sa li toultan bizin kouver mem, devan ninport kisannla. Lerla, enn tipe pli lao, kot lerla, madam la, par exanp, so latet pa neseserman kouver. Akoz sa, ou pou trouve dan lakaz, ena madam, li pa met orni, li pa met hijab. Dan lakaz, ena zis so bann mahram la. Lerla, kouma ena, li pe al deor, ouswa kouma ena dimoun andeor ki pe vini, lerla li kouver konvenableman. Par exanp, si dan lakaz, madam la, li met enn mans kourt, so lebra deor, pena problem. Ouswa si so pantalon, kouma nou dir, tchous, ouswa so linz, so rob ki li mete enn tigit kourt, li pe mont lao sevi, tousala. Li pa enn problem dan lakaz, divan bann maharim, divan bann mahram. Me selman, touzour est-il ki ena seki nou apel parti prive la mem. Hein, awra, akoz sa mo pa tradir li exakteman par parti prive, parski nou, dan nou langaz, kan nou dir parti prive, se bann parti spesifik, sirtou bann parti zenital. Sirtou seki ant nonbri avek zenou, sa toultan li bizin kouver mem pou misie ek pou madam. E lerla, madam la enn tigit pli lao, sa li bizin kouver devan bann maharim. E lerla kan deor, donk, kouver full. Alor, li haram, donk, pou get parti prive enn, me ki li enn misie ouswa ki li enn madam etranzer. La, nou pou fer referans a bann diferan labitid ki ena dan nou lepok. Dan lepok ki sa hadis la pe dir, ek mem dan lepok bann aimma kouma Imam An-Nawawi, rahmatullahi alayh, kouma dir, li ti relativman pli fasil enn dimoun protez li depi sa pese la. Parski, premierman, pardon, zot ti pe viv dan bann lepok kot zeneralman bann madam bien kouver. Si enn madam inn mal abiye, li pou, kouma dir, stand out. Alor, petet li pou pas inpe lwin. Me zeneralman, bann madam kouver. Azordi, la, li vinn difisil. La, li vinn konplike. Parski mazorite madam pa abiy bien. Nou viv dan enn plas kot nou mwins ki 20%, donk plis ki 80% dimoun pena iman, pa pou abiy dapre sharia. Donk, zot pou abiy kouma zot le, e nou kone kouma labiyman la ete. Dan sa mwins ki 20% ki nou ete la osi, ena enn gran parti ladan ki zot osi zot pa abiy bien, mosalman mem. Donk, finalman, sa posibilite pou tom dan sa pese la, li vinn plis. Pa zis sa, aster. Mem si pena dimoun, mem si pena madam, kot ou ale, ou trouv foto partou. Lor billboard, lor magazin, lor miray, partou, partou ou trouv foto. Dan zournal, dan bann zafer ki ou lir, mem dan liv, bann manuel skoler, e sirtou, sirtou lor televizion, lor portab, lor bann rezo sosio. Donk, sa fitna la, sa danze la, li partou. Akoz sa, bizin enn vizilans. E donk, toultan nou bizin res fer istigfar, parski nou pa kone kan nou tom ladan, kan nou pa tom ladan. La, li vinn konplike. E nou bizin soulign dega ki lapornografi pe fer. Kot la, vreman, dimoun pou get parti prive, seki nou dir parti prive la mem, seki vreman prive la mem, ki haram, ki, kouma dir, li pa sipoze pe gete mem, pa sipoze ena okenn expozision a sa. Alor, bann zenn sirtou, bann mwin zenn, tou kalite dimoun, ki li tifi, ki li garson, tou expoze a sa. E malerezman, azordi, li vinn telman, telman fasil. Kouma dir sa, lennmi la, Dajjal, so larme, finn travay enn fason kot inn fasilit li dan enn fason extraordinerman fasil pou gagn akse a sa. Mem seki pa interese pou gagn akse la, li osi, kouma dir, laport la ouver devan li. Li, ne serait-ce ki li pe servi bann outi teknolozik, li pe servi internet, li pe servi bann lekran, sa vinn devan li. Sa fasilite ki sa vini la, alor li fer nou gagn traka, sirtou pou nou bann zenn, pou nou bann zanfan. Mo donn ou lexanp, enn paran ki pran enn smartphone, ki donn so zanfan. Enn ti adolesan pe grandi. Li donn li enn smartphone. E sa mazorite. Malerezman, mazorite bann paran fer sa. Kouma garson la, zanfan la fini gagn 10 an. Mem avan sa, ena fwa. 10 an, 11 an la, sa, kouma dir, faraz, sa, li bizin ena sa smartphone la. E la, azordi, lakoneksion inn vinn bien fasil. Avek 15 roupi, li gagn enn koneksion 24 er tan, e enn koneksion ilimite, enn koneksion siper rapid. Donk, mem ki kalite video pou zwe, li korek, li pou marse, vwala. Avek 15 roupi. Donk, zenes la, li konekte 24 er lor 24. E kan li konekte, pena gran diferans ant li avek, pena bel obstak ant li ek lapornografi. Akoz sa, sirtou bann paran bizin get bien. Pa panse ou lepok kouma lontan ti ete. Lontan, si enn dimoun anvi gagn akse a lapornografi, li ti bizin al rod enn fim par la, gagn enn dekwa pou zwe li, enn, sipa enn video player, lor enn televizion, e sa osi, sa plas ki sa televizion la ete, li piblik. Donk, ti ena bann obstak, li ti difisil, e lerla boukou dimoun pa ti expoze. Alhamdulillah. Azordi, li telman fasil kot ou pa krwar li ete, li kapav ete. Dan masjid, li kapav arive. Dan ninport kan, li dan dimoun la so pos. Potansielman, li dan dimoun la so pos. Li dan so lame, dan so sak, li dan so lasam, li dan so salon, li dan so lakwizinn, li partou. Mem dan bann program televizion, asterla, mo pe dir lapornografi, li ilegal dan sertin ka. Alor, nou ankor dan, nou ena enn tipe sa lelan konservasion la dan nou pei, kot kan nou koz sa, kouma dir, dimoun trouve lezafer pa bon. Me selman, ena, zot zwe lor bann mo. Par exanp, ou pou trouve dan bann piblisite ouswa dan bann lezot zafer, dan bann fim ki bann dimoun gete, kone kouma rant lakaz, nek televizion la, la, nek alim televizion, tou seki pase ladan. Alor, dimoun la panse ki lor televizion pena sa. Seki definir kom etan lapornografi la pena, me ena boukou kiksoz ki bien, bien oze, ki'nn fini rant lwin dan domenn haram. Me selman zis akoz pa definir li kom pornografi, korek li pase. Li pe zwe dan ou salon, dan ou lakaz. Ou pe gete, bann zanfan la, tou dimoun pe gete. Finalman, ale, ale, li'nn vinn telman kouran ki dimoun inn koumans abitie avek sa. Kot ou trouve la, paran, zanfan, tou dimoun dan lafami pe temwagn sa. E zour apre zour, sa, seki pli oze la, li pe vini, li pe vini, ziska finalman, li pe fini rant dan bann mers, li pe fini koumans vinn enn zafer akseptab, akseptab. Alor, sa zanfan la, so inosans fini ale, telman li'nn expoze a kiksoz ki li pa sipoze trouve. So linosans fini ale, e lerla, bann mantalite sanze, bann fason, respe mem pou le sex opoze, li sanze. Donk, lapros mem vizavi maryaz, li sanze. Lerla, azordi, ou trouv boukou bann kalite problem ki ena. Alor, nou bizin fer atansion. Lapel ki nou lanse, se ki depi boner mem, fer atansion avek sa bann zafer la. Mo'nn dir pornografi, me pa zis sa, ena tou bann kiksoz ki dimoun, par definision, pa apel pornografi. Donk, kan li pa apel pornografi, zot aksepte li, alor ki li bien lwin dan haram. Li'nn fini rant dan domenn haram. Nou bizin fer atansion, pa les nou bann zanfan expoze a sa. Donk, bann paran bizin boukou pli vizilan pou zot bann zanfan. Pou zot osi, dayer. Sa pa ve dir ki zis bann zenes, zis bann zanfan ki fer sa, ki expoze a sa pese la. Tou bann dimoun, tou kalite dimoun. Dimoman ki ena teknolozi, lekran devan li, dimoman ki ena mem bann printed material devan li, ou pe marse lor semin, ou pe al magazin, partou ena posibilite. Donk, bizin ena sa kontrol la. E lerla kot nou pou bizin toultan res dan lakonsians d'Allah subhanahu wa ta'ala. Toultan fer dwa avek Allah, parski ou pa kone kan ou finn tom dan haram. Alor, toultan dimann Allah proteksion e toultan fer istigfar. Donk, li pa permet pou ki enn misie get awra enn misie e enn madam get awra enn madam. E lot fason osi, donk, li pa permet pou ki enn misie get awra enn madam, ouswa enn madam get awra enn misie. Hadith kontigne, ولا يفضي الرجل إلى الرجل في ثوب واحد. E enn misie, fode pa li, يفضي isi, enn mo ki bann oulama explike, se ki مباشرة البشرة للبشرة. Lapo tous kont lapo. Fode pa de misie ouswa de madam, zot ansam dan enn linz, kot zot lekor pe touse. Ena fwa arive sa, par exanp, pe partaz bann jaket, ouswa dan ninport ki sirkonstans, petet li enn tipe rar, me selman enn lexanp ki bann oulama pran, se par exanp, de dimoun pe dormi lor mem lili, zot pe servi mem kouvertir, mem molton. Sa pa sipoze ena. Mem si frer, frer, ouswa ser, ser, ouswa frer, ser. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn montre nou, kan zanfan la pe grandi, li finn ariv enn sertenn laz, separ li, 7 an, 10 an, separ zot lor lili. Mem si de ser ouswa de frer sa, separ zot lor lili. Sakenn so lili, sakenn so kote. E ولا تفضي المرأة إلى المرأة في الثوب الواحد. Donk, mem zafer o feminin, madam osi avek madam. Par exanp, de ser dan lakaz, ouswa de madam ki petet de kamarad, inn al par la. Donk, dormi lor mem lili, servi mem molton, tousala, li bizin evite. Alor la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe montre nou enn zafer, se ki ninport kot sa kapav ena enn etinsel pou koumans zina, pou amenn ver zina, bizin touf li depi laba mem. Lager kont zina, li pa vinn zis kan dimoun la, linn prezant li devan zina, la li bizin fer enn swa, non. Depi koumansman, depi sa premie lokazion ki ouver sa laport pou amenn ver zina la, mem si apre 10 bann ane ki zina la pou arive, depi koumansman mem fini blok li laba mem. Depi tipti mem fini tir sa posibilite la dan sa zanfan la. Pa kone. Alor, si bann zistwar, normalman, li enn tipe tabou. Me si ou tann bann zistwar, kouma bann kiksoz koumanse, lerla ou pou make sense de tou sa parol ki pe dir dan hadis la. Ena dimoun kapav panse, "E, get ki li pe dir? Kot arive sa, dimoun lapo tous kont lapo dan enn sel linz?" Ena sertin kontex. Ena fwa ou pou trouve bann dimoun gate, bann dimoun tom dan bann fleo. Kan ou tann zistwar, li inportan, e li inportan pou remont lasenn, pou gete kot problem la finn koumanse, ou pou gagn sok kot problem la koumanse. Alor, Rasoul sallam fini montre nou, fini blok problem la depi koumansman mem. E sa, seki mansione dan sa deziem parti hadis la, boukou lomoseksualite koumanse la. Boukou dimoun, zot oriantasion sexiel sanze la, ouswa koronpi la. Ou tann bann zistwar, par exanp, enn garson, li ena zwenn enn, nou met li koumsa, ena zwenn enn 35 kot li, 35 la pa la, so frer ki la. De la, relasion omosexiel koumanse. Donk, kan ou get lomoseksualite ki kantite pe repann azordi, mem parmi mousalman, ou dimann ou, be kouma ariv sa? Alor, kafir la, li, li pou fer ou krwar ki non, sa dimoun la, li finn ne koumsa, li finn gagn sa bann pansan la, li natirel sa, alor les li exprim, les li viv so oriantasion sexiel, li ena enn drwa pou sa. Tousala fos sa. Allah pa pou fer enn dimoun ne antan ki omosexiel, apre pou pini li. Nou kone ki kantite sever nou din e bann lezot din osi, larelizion kretienn, larelizion zwiv, bien ki zot bien silansie aster la. Li enn tipe etonan pou trouve kifer zot silansie vizavi lomoseksualite koumsa. Me nou din, li bien, bien, bien sever vizavi lomosexiel. Rasoul sallam dir koumsa, omosexiel la, pous li depi dan ou lakaz. Pa les li koste avek ou. Pwazon sa. Li vini fer kamarad ek ou zanfan, fer atansion. Nou konn zistwar Sayyidina Lut alayhi salam. Ki manier Allah finn detrir sa lavil Sodom e Gomor la, akoz zot ti omosexiel. Ki kantite malediksion finn tom lor zot. E bann hadis bien, bien sever lor la. Alor, Allah pa pou fer enn dimoun ne antan ki omosexiel, apre pou pini li parski li omosexiel, non. Se enn kiksoz ki dimoun la, li vini, li devlope de par so fason ki li viv. Alor, bizin get bien ki fason bann zanfan pe grandi. Li pa normal pou ki ou trouv enn garson, depi tipti, li pe zwe avek enn poupet. Malerezman, ena fwa nou trouve. Kifer? Parski li antoure avek so bann ser, bann kouzinn, donk li finn gagn lanvironnman tifi. Finalman, kan li grandi, ou trouve li ena bann pansan. Tousala bizin gete. Enn paran, li bizin enn sikolog anmemtan, li bizin kapav detekte tou sa bann zafer la. Garson, li ena enn fason pou li, tifi ena enn lot fason pou li. Sirtou dan nou lepok ki nou ete azordi. Alor, Lislam inn montre nou derasinn lemal depi sa baz la mem. Alor sa hadis koumsa, seki nou lir azordi la, li permet nou derasinn lemal depi koumansman mem. Donk, sa terminn nou sapit lor regar, e sa masla la, nou ti deza koz enn tigit lor la kan nou ti koz bann maharim, mahram, kisannla. E donk, sa se enn faset ladan, regar, me ena boukou bann lezot faset ankor. Relasion ant bann mahram avek ant bann ghair mahram, parmi ladan ena laprezans, par exanp, res tousel, hein, se seki nou apel al-khalwa, donk lot sapit, li pou koz sa. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik, protez noumem, sirtou dan sa bann moman difisil la, protez nou regar dimal ki kapav vini depi nou regar, protez nou zorey dimal de seki kapav vini depi seki nou tande, nou labous, seki kapav dir, protez nou leker de bann move, nou lespri, nou leker de bann move panse, bann move santiman ki kapav ena pou amenn nou ver laperdision, pou elwagn nou depi Allah subhanahu wa ta'ala. E ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou dimal ki kapav ena depi nou bann parti prive. Ki Allah protez nou, nou madam, nou bann zanfan, nou bann garson, nou bann tifi. Ki Allah protez nou oummat depi sa mal la, parski se enn de bann mwayin kot Seytan, kot larme Dajjal, kot nou bann lennmi pe travay kont nou, pe travay dir lor la, e se enn de bann pwin feb kot zot pe atak nou, e sa pe ronz bann institision. e sa pe ronz oummat la. Donk, nou fer dwa toultan ki Allah li protez nou, toultan, toultan, fode pa. Kanmem ki laz ou ete, kanmem ki kantite dan din ou ete, toultan ou bizin fer dwa, personn pa alabri. Fer dwa ki Allah li protez nou toulezour, toultan ki Allah li donn nou taqwa, li donn nou mwayin pou protez nou. Parski si li pa pou ed nou, nou pou tonbe, nou pou perdi. E toultan nou fer dwa, nou fer istigfar ki Allah pardonn nou toulezour. Petet nou glise, nou tonbe toulezour, e ki Allah pardonn nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer ki toultan nou bann zour li ameliore e nou viv dan taqwa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.